la masome-tharo Nofemere Polokwane Cricket Club go sele gabedi e fihlile Thobela FM Gospel Festival na wa le bona le sedi la morena na Lucas Maloma, The Living Rock, Spoonua, Dr. Tehila, Kusikhadebe, Paul K, Semi M, Sichabapali le Trikasilala, Kirisi Poma Kavani, Brendan Praise, Winnie Mashaba, Eni, Thobela, Peter Mabula, Lentokozo Mbambo. Lifestyle bophelo le mogwa go bophelo wena tekete ga bjale ke magolo a mararo 300 rand mola VIP e le sekete sa diranta 1000 rand fela Trasiri feti Dulotelelite Nanona mainalo vejetwe Listening #GF24 bona re a bosisha Festival ye itla wena ka thego go tswa go masepala wa Polokwane re aga Polokwane Thobela FM mošate wa tsebo le boithabišo.